Woi, semangat! Versi dengan nomor 10, Ayo dengan nomor punggung 7, pemain cadangan, Fani dengan nomor punggung 26, Mika dengan nomor punggung 27. Yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, wasit tengah, Bung Peter Siri, asisten wasit 1, Bung Ano Pariama, asisten wasit 2, Bung Roni Tomasila. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas. Au! Pake, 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 lia orang, lia orang. Bagus, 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 bagus. Santai sa. Main di tengah lapangan juga dong. Hidup wasit! Ganggu dia tarus, ganggu! Hidup Peter! Jang ganggu dia lai. Benar. Jang ganggu dia, dia pung su ada nih. Halo. Cepat, cepat, jangan bola jatuh situ. Dulu di sana. Oh. Tinggal di rumah. Itu yang sila bola kana. Ini dia ada kosong. Ini. Yang basar tuh pake bola kana. Malu, eh. Iya. Itu, nih, tarik pas kan. Wah, ada talanjang jua. Dia bilang. Itu. Satu. Mama mana papa foto? Papa sudah jalan dulu. Foto. Foto siapa? Mama foto. Sabar. Stok banyak. Stok ka satu. Hati-hati, hati-hati. Ayo, Kak. Datang. Satu, satu. Santai, santai. Kasih. Manis, Adi. Woi! Itu orang di belakang nih. Lihat orang nih. Halo. Ayo, Fes, Fes, tenang sayang. Fes, lebih santai, Fes. Santai, santai, santai. Pindah. Mati lampu mo mati. Wah, udah tidur. Mantap, mantap. Tambah, tambah lai, tambah. Panas kah? Balik. Fes, hei! Fes! Fes, tenang. Satu, dua, tiga. Ada Fes lebe tenang, yo. Dua, tiga. Bantu, eh. Apa boleh itu? Tidak mau. Tidak mau. Tidak mau makan, nanti ada apa? Ayo, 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 ayo. Makanya kas dia dulu, saya dulu saja. Ada nona ada. Masuk. Oh, bagus, bagus, bagus. Coba. Ayo, tawar, sadap, ayo. Kiri begitu. Hei. Kalau angkat. Langsung, Adi, langsung. Masuk. Ayo, ayo. Ayo, Kaka Ayo, tenang. Asal jang wasit ni macam pabrik kali. Pigi, pigi. Bale. Bisa, bisa. Jangan, Bang. Pancing bale dong. Jangan, jangan. Main, main. Fes, tenang. Senyumin saja, sayang, senyumin. Seng boleh, Fes. Ambar, ambar aja, ambar love, ambar love dia, ambar love. Dong hati-hati kalo su kalah ni, kalah. Jang panik. Lebih tenang. Santai, santai. Barang tiga lainnya, lama-lama pulang. Au. Dong menang, dong menang. Ayo, Ade Fes, tenang. Ayo, ayo, tenang, apa? Ayo. Jang terpancing. Santai. Au! Jang terpancing. Hi, musuh 22, ayo, os pende itu. Jangan terpancing. Iyo, bang, mo tandang, akang ini, bang. Lewat. Wasit. Terjadi pergantian nomor dari Brian dengan nomor punggung 63, Kenzo dengan nomor punggung 9. Jaga orang, Kenzo. Yang masuk nih, makasih, Messi. Kasih lagi. Ih, jangan nih. Eh, Mas. Lando, tenang. Ayo, bagus, eh. Bagus, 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 bagus. Kuat. Kuat. Ya, halo, Pak. Oh iya. Hah? Tadi kan nonton, tapi apa dapat undang tuh? Iya. Jogi, eh. Salah main di Amplas tuh. Amplas game-game. Nyatanya lapas. Ih, bagus nih, bagus. Salah, salah, salah. Sisi dua tuh mau apa kan? Lama. Palingan dong nanti yang panas. Wih. Ya, astaga, eh, batu. Apa? Ada bisa dapat. Ayo, hati-hati, kayaknya dong ser. Weh, lebih tenang, lebih tenang. Ayo, santai. Sampai su tinggal 2 menit dolo. Ajar nih, ajar.